People of Nagaland to have to drive through these roads is injustice. It is a betrayal. Hello NNC viewers khan, aji la question tu hoishile, etu ki ase, juntu tu hoishile morning te charta theng para berai, din te duita theng para berai thake, aru sham te hoishile tinta theng para berai thake. Khobor shuru kura agete, mohan la viewers khan, jodi dikher manu khan tu khobor sa asile, apni khan sob ke first NNC channel la side para salam janai di ase, aru apni khan sob ke happy Kulang Ni festival la best wishes janai di ase. Apni jodi game bishi khela manu asile, etu khobor tu hoishile apni karne ase. Yate na koi ase ekta study la hisab te, ajikali young manu khan etu video game khela tu hoishile bishi bishi enka hui jai dikhi ase. Etu tu etu manu khan tu hoishile age jai na kan nahuna hui jabole bi chance bishi ase na koi ase. Pura dunia te etia game tu hoishile, specially video game tu hoishile kina popular hoi ase. Etu sai na ekta manu la health karne bi bishi risk hua laga or potential risk thaka laga dikhi ase na koi ase. Manu khan tu hoishile ajikali enika video game khela time iman expose hoi jai ki daily ekta maximum permissible sound level thake. Etu para bi upor te kheli thaka karne, nohoile bi etu laga same level te enika kheli thaka karne manu khan tu etu specially young manu khan tu hoishile age jai na kan nahuna hui jabo pare. Nohoile bi kan te hodai kiba ekta disturbing sound thaka laga, enika laga situation or enika laga risk bi thaki na tahan enika jai ase or video game kheli ase enika koi ase. Etu sob manu ke hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Social media te, specially Facebook te, ekta scam bishi popular hoi ase. Etu hoishile pregnancy job koina. Juntu te mota manu khan ke bishi phasai ase na koi ase. Etu apni khan hushiar kuribole karne janai di ase. Etu advertisement enika chuli ase. Juntu te ekjon maiki ase. Tai aru tai la mota tu hoishile bacha tahan family planning kuribo napara na ase. Kile hoile mota la health conditions karne. Etu te maiki ke pregnant banai dishe koile iman lakhs dibo. Aru etu 3 mahina laga, 2 mahina laga hi kam ase enika koina ad cholai na manu khan ke bishi phasai ase na koi ase. Etu te mota manu khan tu hoishile paisa la lalchi hoina, nohoile bi enika physical relation la lalchi hoina, etu te phasi ase na koi ase. Yate koi ase ki etu number te ketia call kore etu time etu manu khan para tahan ke 10 lakhs tak dibo koina, 3 mahina karne kam kuribi koina, etu laga opor te tahan adha paisa tu hoishile advance te dibo, adha paisa tu piche te dibo. Etu karne khali apni apna Aadhaar card aru apni etu admission kuribo laga or register kuribo laga etu process kuribi, so that mohan bi assurance pai jabo apni etu para piche nahatibo koina. Enika manu ke bharosa dilai na manu ke bishi phasai ase koi ase. To manu khan tahan ke Aadhaar card di dia piche te tahan laga etu admission or registration la fee koina enika dia time te piche te aste aste tahan la bank account paisa sapa hoi ase na koi ase. Etu te, etu number khan te call kura time te 2-3 minute nishina apni la pura brain wash kore koina koi ase. Etu te etu maiki kun ke pregnant banabole ase, tai nijor bi ahina koi koi ase, tai laga family te ena hoi ase koina. Etu piche te etu ekjon manu para tai la assistant ase koina, nohoile bi enika kunba manu para etu victim ke enika situation create kuri na tai ke phasai di na etu process follow kuri di na etu manu log para paisa bishi luti loi na koi ase. Etu te etu manu khan tu hoishile paisa luti ja piche te enika sorom kam te hua karne tahan police complaint bi kuribo napare, ena kurina chupchap buhina bishi manu phasi na thaki ase na koi ase. Etu karne etu ekta hushiar kuribole karne enika Facebook scam jodi pregnancy job offer hoina dikhishile etu te hushiar thakibole karne aru enika para bachi na thakibole karne apni khan ke janai di ase. Dunia te currency majo te sobse strongest currencies kuntu ase koile yate top te hoishile etu Kuwaiti dinar tu hoishile sobse strongest currency ase na koi ase. Etu Indian currency la 270 tu tahan laga 1 dinar ase na koi ase. Aru USD, matlab United States dollar te saishile 3.25 dollars tu tahan laga 1 dinar equal hoi na koi ase. Etu tu hoishile dunia la sobse strongest currency ase na koi ase. Etu tu hoishile Bahraini dinar koina etu para follow kuri ase. Etu hoishe Oman, Jordan, etu khan ase koina koi ase. Etu list te sai jaishile tu US dollar tu hoishile ekdam niche te dikhi ase. To jodi mohan US dollar tu hoishile sobse strongest or sobse value bishi thaka la currency ase koina saishile etu tu nohoi. Hoile bi US dollar tu hoishile dunia te sobse manu para accept kora currency te sobse number one te ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu khobor apni lobo nalobo etu apna choice ase. Hoile bi yate experts khan para koi ase ki apni daily tomato khai thaishile apni la blood pressure tu hoishile low rakhibo na koi ase. Etu te yate koi ase ki kacha tomato kha para apni la high blood pressure tu hoishile kumti para 36% tu namai de eneka koi ase. ENPO laga atta federating tribal bodies khan para clear kuri ase, Frontier Nagaland Territory charina, etu pra Kumti tu ki halat te bi namanibo ena koina. Etu laga opor te federating units khan pra ekta resolute stand loise koi ase. Ki center pra hobi, state government pra hobi, ki bi offer kuribi, autonomous council hobi, kiman high economic package bi offer kuribi, etu namanibo koina. Anything less than Frontier Naga Territory tahan accept nakuribo etu Indian government la offer tu, enika koina tahan pra etu decide kurishe koi ase. ENPO demand te koi ase ki ki bi offer kuribi, tahan etu tu namanibo. Kile hoishe, etu hoishe bishi kumti hoishe aru bishi late hoishe. Etia tu hoishe tahan Frontier Naga Territory charina dusra te tu ki te bi tahan etu government logote agree nakuribo enika koi ase. Etu tu sob ke request kuri ase, Naga brothers sisters khan ke, tahan ke tahan la etu journey te notun arrangement te support kuri ahibole karne. Bharat Jodo Nyay Yatra, Congress leader Rahul Gandhi para lead kurina lua, etu tai laga Nagaland yatra tu hoishe etia khotom hoi jaise. Etu te bishi memories bi capture hoise. Hoilebi today short te tai laga etu trip te tai para etia ki koise, etu ekta apni khan ke janai disile. Tai para Naga manu khan ke koise, apni khan chinta nokuribi, apni khan la soldier ekjon New Delhi te thaki ase, aru tai la naam tu hoishe etia para Rahul Gandhi ase enika koise koi ase. Matlab tu hoishe tai tu hoishe Naga manu khan karne etia New Delhi te fight kuribo enika tai para koise koi ase. Etu la opor te tai para etu bi koise ki Prime Minister para Naga issue resolve kuribole karne eku step nalua, etu te tai bishi sorom ase. Etu tu hoishe ekta shame la kotha ase enika koi dise. Etu te tai Nagaland te kiman time spend kurise, etu ekta special time thakise. Tai laga etu kitia bi napabo aru tai etu wapas ki hoilebi aru Nagaland ahibo, tai para enika koa la dikhise. Etu te tai para Nagaland la roads la opor te bi koise ki Nagaland laga rasta tu hoishe etu Naga manu khan karne injustice ase koina. Iman bia rasta te jetia pura India te development hoi ase, etu time te Nagaland tu kinika piche thaki ase na. Etu rasta tu hoishe ekdam injustice ase koina public khan ke koi thaka la dikhi ase. Etu la opor te tai para etu bi koise ki tai bikers khan logote log pa time te tai etu rasta te tu bike para jai hi bhal hobo thakise enika koina koi dikhi ase. Chundure biker ekjon para reply kuri ase, apni etu bike para jaisile apni pura gari para apni ke dhulai dibo na, matlab dhula para apni pura bon hoi jabo na. Moikhan la neighboring state Manipur te hoishe situation aro bishi bia hola dikhi ase. Tate Moreh town te, tate armed militants khan aro security forces khan majot te banduk mara baji hua te duita police commando morishe na koi ase. First report la hisab te ekjon police commando etu tahan la guli mara baji, bomb phela baji hua te morishe na koi thakise. Piche te jokhom hua manu khan tu airlift kuri lui jaise koi thakise. Etu te ekjon jokhom hua manu bi etia aro mori jaise na koi ase. To tahan etu attack hua te duijon manu morishe koi ase, aro jokhom bi hoina ase enika khobor pai ase. Ekta report te tu ena koi ase, eneka video bi dikhi ase na, chundure armed militants khan para etu security forces khan la truck gari tu hoishe wapas jabo di thala dikhi ase na koi ase. Tate curfew bi chuli ase, hoilebi situation tu hoishe control te rakhibo napara na, ekdam tense situation hola dikhi ase. Etu te ekta side te tu hoishe etia airport rasta bi tate la maiki manu khan para bon kuri dishe na koi ase. Etu tu hoishe police manu ke morai dia la opor te justice demand kurina. Aro eneka la hadsa la opor te eneka bi khobor ahi ase ki ekta central forces la gari para ekta maiki ke bi jokhom kuri dishe na koi ase. Tahan eneka gari para ja time te. Etu laga opor te Manipur government para etia center logote ekta modot mangise koi ase. Etu tu hoishe helicopter la modot dibole karne koise koi ase. Etia manu ena jokhom hoi thaka time te manu khan ke airlift kuri lui jabole karne. To tate situation bishi tense ase, aro ketia ki hobo najane eneka dikhi ase. Etia Manipur la halat tu hoishe bishi bia te thakne, sob manu ke prarthana te Manipur karne peace return ahibole karne apni khan ke prarthana te yaad rakhi dibole karne request kuri ase. Iran para Pakistan la border area te tahan la tate la duita etu terrorist group kobo etu la opor te attack kuri dia te, aro Pakistan para Iran ke etu laga serious consequences hobo ena koa te India la ki stand ase? India para koa ase, moikhan Iran para ki action loise etu buji ase, etu self defense te lua la tu hoishe moikhan buji ase enika koi ase. Apni khan sob manu jane ase India aru Pakistan la tu kinika relation ase. Etu te etia Iran ke support kura nishina indirectly tahan para Iran tu hoishe self defense te etu action loise enika koi thaka laga dikhi ase. Ephale Pakistan para tu hoishe khobor ahi ase, etia Iran la side para tahan la jaga te enika attack hua te Iran laga ambassador to Pakistan tai ke etu expel kuri dishe Pakistan para ena koi ase. Aro tahan nijor laga envoy jun manu tu hoishe Iran te thake, tai ke bi wapas Pakistan mati loise enika khobor pai ase. To Iran aru Pakistan majot te situation tu hoishe etia ekta iman bhal nohoa, confront hobole nishina ekta dikha la etu bi khobor pai ase. Israel para hoishe khobor ahi ase, tahan etia Hamas khan logote Gaza te war kheli thaka time te, tahan Lebanon border te bi Hezbollah logote southern Lebanon te war khelibole chance bishi ase na. Etu karne tahan la troops khan bishi pathai ase na koi ase. Jodi tate bi war shuru hoishe, tahan la military tu hoishe ground incursion kuribo paribole karne tahan bishi soldiers khan etia Lebanon border te pathai ase na koi ase. Etu la opor te UN Secretary General Antonio Guterres pra tu hoishile pura dhunia ke warn kurina ase. Jodi Israel tu hoishile Lebanon te bi full fledged confrontation war khelishile, etu dhunia karne, pura dhunia karne total disaster hobo na. Etu laga opor te etia enika bi khobor ahi ase ki Germany bi Israel ke modot kurile tahan plan kuri ase na. Etu tu hoishile ammunition bishi pathai na etia tahan Gaza te Hamas khan te war kuri thaka time te. Etu te Turkey pra tu hoishile Germany ke accuse kuri ase aru claim kuri ase ki Germany tu hoishile etu Israel ke etu war te support kuri ase na. Russia la President Vladimir Putin pra tu hoishile koi ase ki Ukraine la statehood tu hoishile pura risk te ahi jabo ena koi ase. Jodi etia la pattern of war juntu chuli ase, etia tahan majot te juntu war chuli ase, kinia chuli ase, etu same tu continue thakishile. Tai pra koi ase ki etia etu Ukraine la counter offensive tu hoishile khali fail ekla hua nohoi, but etu tahan etu initiative tu hoishile tahan la statehood tu pura risk te dhali dibo la tu hoishile etu pura Russia la armed forces khan la hath te ase enika koi ase. Matlab Russia la President Putin pra tu hoishile Ukraine tu hoishile khotom hoi jabo enika indirectly koi dikhi ase. Etu dunia khotom nohoa agete apni heaven jabo mon jai ase, apni Isor logote jabo mon jai asile, apni namura tak fasting kuri thakibi. Apni fast kuri murishile, apni Isor logote jilbi jabo koina enika ekta cult leader pra aru tai la 30 associates pra bishi manu Kenya te last April pra enika koi aha, juntu te 191 bacha murishe koi ase. Etu cult leader tai la associates khan tu hoishile etia tate la kanun pra dhuri na tahan tu hoishile etia mental health evaluation jabole ase na koi ase. Matlab tu hoishile tahan la mental health thik ase na nai, etu sabole ase na koi ase. Tahan laga opor te etu bacha khan ke morai dia la charges lagai dia laga opor te. China te tahan la Chinese military la scientist khan pra ekta nutun COVID-19 nishina virus la opor te experiment kuri ase na koi ase. Juntu laga mortality rate tu hoishile 100% ase na koi ase. Matlab tu hoishile etu virus lagishile 100% muribole ase enika etu laga opor te experiment kuri ase na koi ase. Juntu tu hoishile humanized mice la opor te, matlab tu hoishile enika ekta mice, chuha kuni kobo pare, juntu la opor te manu laga protein dhali dina jinda hobo dia, dangor hobo dia, etu la opor te testing kuri ase na koi ase. Juntu te etu 100% etu la fatality rate dikhi na koi ase. Matlab tu hoishile tahan age jai na kiba war nohoile bi na kiba hoishile, etu manu khan ke etu hatiyar pra attack kurishile, etu manu khan tu hoishile 100% etu virus pra muribole ase na koi ase. Aru etu manu khan mora ekla nohoi na, etu tu hoishile dusra manu logote bi spread hobo para laga, etu dusra manu khan logote bi spread hobo laga, enika laga opor te etu virus la opor te tahan etia tahan la military la scientist khan tu hoishile experiment kuri ase enika khobor huni ase. Aji la last te jaga la question ki etu ki cheez ase juntu hoishile pani pra hi ulai aru wapas pani dhalishile muri jai koa. Etu la right answer tu hoishile apni khan logically bishi manu pra correct answers khan koishe, kunba pra salt koishe, kunba pra alak alak koishe. Etu te apni khan ke answer tu hoishile moi jaga la khobor te dikhai dishe. Etu question la hisab te answer tu hoishile etu ice cube ase, matlab ice la tukra tu ase, juntu tu hoishile wapas pani te dhalishile etu melt hoina pani hoi jai. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu moikhan aji la khobor te khotom kuri ase. Last tak sai apni sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor te notun update logote aru log kuribo. Aru khobor end kura agete morom pra khobor like marna hoishile like maribole napahori dibole bi request kuri ase.